Mr. Dennis Mahata anali ku Mzuzu University. Ndithu amayankhula kumene kuku koma pali zinthu zina zimene isimunamvekonso inuyo. Maphunziro ena amene amapereka andi ineyo sindamveko mutu wa ineyo. Komabe ndikukhulupirira kuti nuziti mkulu amene yeti ayi ali ndi kumana maphunziro kweti ayi anamvetsetsa ndipo mkulu amene yeti enano nde tiwonere modekha bwinobwino modekha momvetsetsa bwinobwino tiona kuti mkulu amene wayankhula zotani kumeneko ku Mzuzu University. Zina ndilomwecha Dennis Mahata. Mwina ichi ndi chifukwa chimene IMF aja akumusakira mkulu amene. Koma mkulu amene ndi pangolini. Guys, malaweni cameras. Chonde osaiwala kupanga subscribe ngati simulapanga subscribe. Komanso ka like kaja twa kamathandiza amene kaja. Thank you. Ndikufuna ndifunse funso limodzi limene ndikuona kuti ndilofunikira kwambiri kuti liziyenda mutu mwathu tisanambe public lecture yathu. Kodi ndikofunika kuti tikhale ndi ulamuliro wabwino? Is it necessary for us to have good governance? Good governance is not a luxury. Good governance is a necessity. Am I audible enough at the back? The last line, am I audible enough? Okay. That's in order, right? I'm audible enough right now, right? Okay. My public lecture will be in Chichewa, but let me make the preamble in English. Good governance is not a luxury. Good governance is a necessity. Ulamuliro wabwino si chinthu choti mutha kukhala nacho olosakhala nacho. Ndi chinthu choti mukuyenera kukhala nacho nthawi zonse. Chifukwa chimene maiko athu amatha kukhala opanda ulamuliro wabwino ndi chifukwa chonena kuti nzika zimaona ngati ulamuliro wabwino ndi chinthu choti munthu okhala nacho kapena osakhala nacho. Ndi chifukwa chake ngati ulamuliro wabwino palibe, nzika sizimayitanitsa ndi mphamvu ulamuliro wabwino kuti ukhalepo. Tikumvetsetsana eh? Dzina langa ni Dennis Mahata, Thanthwe Khanga, ndikukhulupirira amene anabwera mbuyo muna afotokozako pang'ono. Ndi amene ndikhale ndikupanga present public lecture iyi. Ndikuthokozani kwambiri foti munayika nthawi yanu kuti mubwere. Ndikudziwa mayimitsa zetu zambiri zimwe makathuma panga pakale pano, ena mwachokera kutali koma mwachiona cha nzeru kuti tikhale limodzi. Pali Mibawa TV kuti jambula kuti amalawi enaso kumene ali athenso kuonera. Maudio apa public lecture agawidwanso magumi radio station. Fakuti kuti cholinga cha public lecture amene kupangawa njonena kuti tithe kukhala ndi amalawi ochuluka amene ali ngati antchito amene azipereka kukonza dziko. Wopanda kamvetsetsedwe ndi kaganizidwe kena kake anthu sangathe kukhala ndi zoziyenereza kuti athe kupanga nawo participate mu ntchito yokonza dziko. Pali zinthu zina zake zimene nzika zimene azidziwe, zimene amayesetsa ma institution oyipa, ma system oyipa ndi andindo oyipa kuti anthu musazidziwe. Tikuvana eti lero kuthokozani kubwera kwanu, ambuye akudalitseni. Tiwona ulamuliro wabwino komanso tiwona zimene zimakanikitsa ulamuliro wabwino. Basi tikamba ziwiri zokha. Tikuvana eti ulamuliro wabwino umachokera ku utsogoleri wabwino. Komano utsogoleri wabwino umasiyana. Chifukwa kuti pali mayiko otsogola, pali mayiko otsalira.
Utsogoleri wabwino umene ungapezeke mu mayiko otsogola si utsogoleri wabwino umene ukufunikira mayiko otsalira. Tikati mayiko otsalira ndi chani tiona zimenezozo. Komano ndisanapite kumene koko tinali ndi theme ya public lecture iyi makamba kuti udani wa utsogoleri wabwino kapena ulamuliro wabwino ndi ndale zopanda pake. Tisanthulako muna ziwiri zitatu za ndale zopanda pake. Timvetsetsekaye kuti ndale zopanda pake ndi zitizo zimene zili udani wa ulamuliro wabwino. Tisanambe nokukamba ulamuliro wabwino utsatane. Chinthu choyamba, ndale zopanda pake zimapanga misuse human capital. Human capital tikuidziwa komano anthu amene ali ngati nzika ali ndi kuthekera kwakukulu. Kuthekera kumene kujako ndi imene ili ngati capital kudziko. Ili ngati capital kudziko. Wodimvetsetsa munaona mayiko otsogola anadziwa kale kuti chimene akusowekera number 1 ndi capital ya anthu. Ndifake muzaona mayiko amene atukuka kale amabwera kuno kuzatenga akapolo. Kwa iwo akaona anthu samaona kuthekera kumene akunyamula kuti angasinthe dziko. Amangoona kuthekera kumene ali nako kuti athakwayika pa mavoti pa mpando. Amaona ngati mavoti. Moyo wa anthu aja alibe nawo ntchito. Munaona kwenu ma community oti anthu akufa chifukwa kusowa mankhwala malungo lawa 2000 kwacha. Kumakhala kugawidwa zitenje ni ma-t-shirt za 10,000. Munazoonako zimenezo. Chifukwa kuti mutu mwawo ndale zopanda pake zikungoona anthu ngati mavoti. Sizikuona ngati anthu oti zapatse umoyo. Akapatsidwa umoyo atukule dziko lathu. Tikusanthula chimodzimodzi cha ndale zopanda pake. Chachiwiri chimakhala ndi ma cosmetic solutions. Ndifuna ndipese kichwa chabwino cha cosmetic solution. Komano muna ningotanthauzira ndi maphrase awiri atatu. Mumuganizire muna ngati nzimayi ali ndi ndalama yochepa mwa muti akagula chakudya wakagula zophodera ndikufa ndi njala akuoneka bwino. Amenewo ndi ma cosmetic solution. Andi chinthu choyambirira chatsogolera ma cosmetic solution ndi ichi. Amafuna kukonza mavuto pamwamba. Samamvetsa gwero la kumene vuto likuchokera. Anthu otsatira ndi atsogoleri amene azoona zinthu mosiyana. Anthu otsatira amaona zowawa za mavuto. Ndipo ndololedwa kugambirana zowawa za mavuto. Atsogoleri sakuyenera aziyang'ana zowawa za mavuto. Akuyenera aziyang'ana choyambitsa vuto. Okay, ndizipereka ma example enieni a dziko munomo. Komano musazione ngati propaganda. Mungochichotsa mutu mwanu kuti ndikuyimira utsogoleri wa dziko. Famukachitenga kwambiri kuti ndikuyimira muziona ngati ndi propaganda. Koma ineyo ndifuna ndikuzani ma example enieni a dziko muno kuti tithandizane pa chilungamo chenicheni. Mwandimvetsetsa Ndipereke example ya cosmetic solution. Ndi kusowa kwa ntchito. Vuto la kusowa kwa ntchito. Madziwa kuti kusowa kwa ntchito ndi effect. Tikamati high unemployment rate ndi effect si vuto. Kwa anthu otsatira it's okay. Njowa chimene akuchimva iwo osali pa ntchito atawuchikambirana ngati vuto. Koma chimene chimachitika kuti mudziko vuto limene makhalapo kuti mudziko mukhale kusowa kwa ntchito ndi kazunguliridwe ka ndalama. Ndifotokoza pang'ono. Ndalama ntchito yake zipo zitatu. Kwa pali ntchito imodzi imene imalipira ntchito zimene zagwiridwa ndi katundu amene wapangidwa pa chizungu ndi products and services. Meaning kuti pa product iliyonse ndi pa service iliyonse pakuyenera patuluke transaction. And transaction iyo ikhale ndi ndalama yake yoyisapota transaction iyo. Value ikuyenera kukhala mu ntchito yagwiridwayo
kapena mukatundu wapagidwayo ndikukanika kupeza chichewa chabwino cha service leti ngoitchula kuti ntchito ngakhale upanga katundu kosoti ntchito kwa munthu fana mukupanga separate service ndi product. So pakuyenera pakhale ndalama yokwanira osati yochulukitsa ikachulukitsa vuto lina, osati yochepetsetsa ikachepetsetsa vuto lina. Ikuyenera ikhalemo yokwanira mu system kuti ithe kulipira zintchito ndi ma products ndi katundu. Zikachitika zimenezozo unemployment imathera pompo. Ndalama ija ikalowa mu system ndimapanga security ikwale paliponse South Africa transaction ipezekepo basi ntchito iyo semalipidwa katundu ayi samalipidwa. Mwina ndapeka example chakuya kwambiri. Ndiko kupatsani example ino kunyumba kwanu kuli ntchito ya garden boy, kuli ntchito ya ophika cookie, kuli ntchito ya driver woyendetsa galimoto, kuli ntchito ya mulonda, kuli ntchito ya munthu wokonza nyumba kwasiyaso mwana ku skulu nakupeka ntchito 5. Koma tapita ku nyumba kwanu antchito 5 sitikawapeza makomo ambiri chifukwa kuti palibe salale yowalipira zoona ndikuti ntchito zilipo chimene palibe ni masalale, chimene palibe ndi ndalama imene sikuzungulira. Ndesi mungana mupanga create 1 million jobs mukena mupange create ma 1 million transactions ndi ndalama ikhalepo yoti apange miti ma transaction yo. Muona mene sogolo yake naonere zinthu tukana ndicha ma cosmetic solution munthu kumaliya ndi njara atani ataphoda okay. Zo wambi tikupitirira kamba bandale zopanda pake ma copy and paste systems maiko maiko ndosiyana kwambiri mene alili maiko akwa azungu, maiko akwa aluya, maiko akwa Africa, even akwa Africa kwa masiyana aso tindi mavuto osiyana, meaning kuti kapangidwe kathu kama yankho kamene akakhaleso kosiyana. Koma ifeyo atsogoleri athu ali ndi ulesi samafuna kuganiza mwakuya motsogozedwa ndi Mulungu ndikupeza mayankho amene akufunika. Amangopita kungoona kunja kuli ma system anja capitalism ayibwera kuno, akuli chati communism ayibwera kuno, akuli privatization ibwera kuno. Maona kumangotenga ma system ayi yake. Ndali zopanda pake zimapangisa kuti anthu aziyendetsa chipani asimayendetse dziko. Ikafika nthawi yoyendetsa dziko amangokamatula kayendetsedwe ka dziko ka anthu ena nkumata iwo nkuwapitiriza kuyendetsa chipani. Ndali zotani zopanda pake. Mfana tikupita mwachangu changu chitsanzo china cha ndali zopanda pake. Anthu takamba kuti amatsogoza chipani kusiya dziko amatsogoza so political career yawo kuposa zimene amafuna politics yawo ipange. Sizoti political career pakichiwati ngati chani. Kwano ndikupatsani chitsanzo. Anthu amene akutsogoza political career yawo safuna kuchoka mboma. Ndi amapanga chilichonse kuti akhale mboma. Apanga chilichonse kuti akwine zisankho. So kaiti lakasinthidwe ka governance zinthu zimene zimakupanga qualify kuti uwine zisankho zambiri zimene zimakupanga disqualify kuti ukwanitse kuyendetsa dziko. Pachizungu tikamba kuti the compromise needed to win an election is the compromise that disturbs your achievement of good governance. So pena pake munthu umene upange strike balance kuti ulolere kuluza zisankho popanga zolondola apo ayo at all cost uziwine zisankho zija mopanga zolondola. Ndikupatsani zitsanzo ziwiri. Chitsanzo choyamba ndingakupatseni ndi cha bingu. Ludzo anthu ambiri makonda bingu, nenso ndimakonda bingu kwambiri. Keni makondera bingu anayi ndi mwano kwa azungwe. Inu makonda ifa chani. Madzi wati bingu anayimira zisankho kuyamba pa yekha analuza. Andanali manifesto yabwino. Koma anaza yimirano ndi UDF nkuwina. Koma chilichonse cha manifesto mwake sichinatheke. Anali ndi African Food Basket sinatheke. Anali ndi Green Bill Initiative sinatheke.
zinthu zinatheka mulamulo wa bingu zinatheka ndi ngongole za ku China zimene ma conditions ake mutaona mutakukhumudwa ndi ma conditions ama short for a shared future meaning kuti tsogolo lanu mwagaira iwo mwachidule mwagulitsa tsogolo lanu ku China. Zimene chinakanikitsa manifesto a bingu ataona kuti payekha wakanika kuwina anapanga compromise ndi kukajoina cha UDF. Pamene paja wasankha chani? Wasankha manifesto yake kapena wasankha kuwina zisankho? Kuwina zisankho. Kuda kwa manifesto yake sanatheke. Fa compromise wenu maifunikira kuwina zisankho moteromo ndi compromise wenu makusokonezaso ukalowa mboma. Ndikupatsa example sachipa kati ziveka ma example inene. UTM inayi ndi manifesto yatsogolo wala ambiri timasapota UTM koma manifesto igasinaiwerenge hingi ndaite 8 pages mukaiwerenge muli zina zabwino muli zina zofoka zina zakamvetsedwa metu akana kuti kosakhala bwinoka koma overall inali yakufuna kwa bwino manifesto ija andi makamba zoti tsogolo wala lafika zisankho zoyamba 1.4 million votes azindikira kuti patokhasi tingawine aukajoinana ndi MCP manifesto yawo nkwisi apa mbali famusanami kuti tosalansi manifesto ya timu inalowamo tosiridzwa sinalowemo ayinakesa makamba asoti manifesto ati zabwera zawina panopa sitili pa chiwongolero amakamba iwo pofuna kuti ajoine tosalansi nkusiya manifesto asankha kuwina zisankho asankha kukonza dziko kuwina zisankho mwaziona ndale zopanda pake zitakulolera kuyika dziko pachiswe kuti poyitiko kaliya yawo ikhale pabwino. Ndimafuna mungomvetsetsa chinthu chiticho chimeneko situ unyoza yemwe koma inu amene muli munomo madziwa kuti utsogoleri woyipa ndi ulamulo woyipa kumapita patsogolo osalinda atsogoleroka komanso ndife anthu fa amene amayika tsogolo ipa pampando ndi anthu ndiro ofunika kukhanga mvetsetsedwa lakaso ni ndani ndife anthu zoona chachiwiri amene chomaliza timapanga backup ma bad foundation madziwa kuti nyumba yoti mwayimanga ya matope olo muzambe kuyika matailosi kumapeto muzaikepo DSTV padenga kubwerapo mphepo ya mkuntho nyumba ija igwabe. Dziko lathu linoli founding father naindani Kamuzubanda anayimanga ma foundations atatu msonkho waukulu ngongole za azungu ndi aid ya azungu zinthu zitatu imene sinayi foundation yabwino it means kuti chonse imene tikhale nacho ifeyo chikuyenera chidutse mu zitatuzi seza chipange penalize Malawi powatema misonkho ikuluikulu olo chikape mphendrama zambiri za ngongole zoti zabweza natha kutsogolo olo chikape mphe mathandizo amene amabwera ma conditions osakomera Malawi koma ndangati amene timabakira Kamuzu mpaka lero. So anthu tikamabakira ma bad foundations tikupanga be promote utsogolo oyipa mpaka leroli president asa amene wabwere akumatsatira ziti akumatsatira zomwezo misonkho ikuluikulu zingongole zikulu komanso chani zithandizo zikulu za ma conditions oyipa madzoti pa chilungamo chake simungapange patena ndi adani ndikumapanga expect mali zatsabwino tifune tisafune mayiko amene amatithandiza sakutifunira zabwino andi tikamachedwa kuchivomera ndikuti tikungogwerabe mudzenje loti ma generation akutsogolo sazatulukamo zona zabodza. Tukamba pano mayiko akuluakulu otsogola ma super powers chimene akufuna kupanga ndi ma electric cars fuel osapembedzedwa amene akapembedzedwa kale pano zinthu zopembedzedwa zikhala ziwiri titanium ndi cobalt mukudzoti titanium ndi cobalt wambiri dziko silapasali mbali zakuti ali kumbali zakuno Malawi, Tanzania, Zambia, Mozambique apereka 19 billion US dollars amanga njanji akuitchwa Loboto ikuchoka ku Zambia ikadutsa Angola ikatukira DRC apanga zomwe zonse ku Tanzania
linjanjiso ikatulukiraso kucha kudira sikonko atenge koboti yese kuno titani yamu yese kuno mukazakaniza azamba kumbutsa ngongole yawo ngongole yawo ili $, mukayitenga kuti kweniyo $13 trillion. Koma ndi anthu angati ku Southern Africa amene akuombera utsogoleri wa ku Tanzania ndi wa ku Zambia kunjanji zimenezo akuombera m'manja ambiri alisa akuyamikira njanji anthu ali serious njanji zimene zija njanji zimene zija zikudutsa malo ovuta kukhala DRC ndi Angola malo tikuli civic unrest zikatenga koboti kupiritsa kuno zizilibweretsera nkhondo zizilibweretsera ziwawa tizilimbana zitengeso koboti wina zipititse choncho mukuona zikuchitika so ma foundation amene wawa odalira kwambiri ndalama zobwera ni ma foundation zotipa ndikudziwa anthu ambiri amafunsa kuti tingakhale bwanji tingapange bwanji sustain budget opanda zithu zitatuzi ndikhani pa big lecture ya next ikambaze concept ya account number 2 kuti ndiyambe panopa ndikuti ifuna mawazi ambiri isokoneza pa big lecture iyi amene muli pa Facebook mutapanga follow page anga Mahata kuti ma lecture ina amene akubwerawo athu kufikirani koma lecture yofunikira kwambiri chike simene tikufuna sichokera manifesto chiyo simene chikufuna chichokera mu political philosophy tifuna kufotokozeni chinthu ichi ndi example ya njerwa anthu akafuna njerwa amayikambirana njerwa ija hawo muikhale 6 inches hawo muikhale 2 inchi mulifupi khale mwakuti koma zimene akambirana zija amakazipanga pokhoma chikombole zoona zabodza mini kuti chikombole chija chikakhomedwa matope amene alowe mene mujamu atulutsa njerwa amene akuta akufuna kaya matope atathira moti munthu oledzera ikatuluka njerwa amene amata ndikuti osamakambirana za njerwa muzikambirana za chikombole. Don't talk about a political manifesto, talk about a political philosophy. Pakakhakuti palibe chikombole pamakhala ma excuse. Manifesto sakanika kumakhala haya kunali covid, haya kunali nkhondo ku Ukraine, amwene mutaona mtunda amene uli ku Ukraine ndi kuno mutaona mtunda umene uli ku Ukraine ndi kuno ko mutakukhumudwa mutatakuzani kuti mankhwala mulibe mchipatala chifukwa cha nkhondo ku Ukraine mutakhumudwa kwambiri pa mtunda opya koma chifukwa china kuti waja amakambirana njerwa samakambirana chikombole. Tikumvetsetsana ndifuna ndibwerere kuyambira komwe kucha timakamba za utsogoleri wabwino tachokako ku zeno makamba zoti ndani utsogoleri wabwino ulamuliro wabwino ndi ndale zopanda pake fatu kukambirana mwachangu utsogoleri wabwino uchatitsekere ulamuliro wabwino nakamba apo kale kuti umasiyana ulamuliro umene ukufunika kumayiko otsalira ndi ulamuliro umene ukufunika kumayiko otsogolera ndi osiyana. Ulamuliro umene ukufunika kumayiko otsalira mutakumvetsa mukamvetsa kuti mayiko otsalira ndi chani. Tikuvane mayiko otsalira ndi mayiko amene ali ndi zoperewera basi chitukuko nchoperewera masukulu ndoperewera ntchito nzoperewera masalale abwino ndoperewera chilichonse pina anthu angachikhumbe nchoperewera chosakwanira aliyense. Mini kuti utsogoleri wabwino ku dziko lotsalira ukuyena ukhale utsogoleri umene ungapange ensure kuti zikwanire aliyense. Ndikhani yovuta kwambiri imeneyi choti mavutira nkhani imeneyi ndifuna anthu amafunsa funso lolakwika apapa musandiphonye ndipo ufunikira kwambiri kuti tonse tipamve. Utsogoleri umene wazikwanire tonse utsogoleri wopanga land abundance osati scarcity anthu sakhulupirira kuti zingakwanire tonse chimene sakhulupirira
amafusa funso lolakwika. Funso lolakwika limene amafusa ndolena kuti ndizotheka kuti zikwanire tonse. Koma funso lolondola likuyenera likhale kuti angazitheketse ndani kuti zikwanire tonse. Watipesa mno bwino? Musafunse ngati zizotheka. Fo mukhumudwa. Fo maitanidwe ozitheketsa sali yese. Ndali yese amba kuyankha maitanidwe ake. Koma mukuyenera mupeze anayitanidwa kuti kuzatheketsako. Funso limene kufa ndifunse loti muliganizire kwambiri pasi pa mtima. Tikumaliza. Koma ndifunso limene ndikufuna kuti ndisachoke panopa musanaliganizire. Kodi ndizoyenera kuti zikwanire tonse? Ndikoyenera kuti masukulu akwanire tonse? University iyi ndikoyenera kuti aliyense amene akuyifuna ayipeze? Muganize chonchi. Ngati papezeke nake mwa inuyo athera form 4 koma anakhonza bwino athapita ku university, koma university sana akwanire wonse, zathera bwanji amenewo moyo mwawo? Zavuta tamuganizire munthu amene wadwala kunthalire 100 km kuti akafike ku Chitipa boma andakwena adikire lole ya 4M kunthalire ku health center kulibe mankhwala, fever yake afika 40 degrees, adikire 4M kuti azakwere lole. Ndikuyenera bwanji amenewoyo kuti kudera kwake mankhwala akwanira aliyense? Muganizireni munthu amene ali ndi banja koma ntchito alibe. Ndikuyenera bwanji amenewoyo kuti ntchito mu dziko zikwanira aliyense amene akuzifuna? Amene ali ndikuthekera kwa business capital, kuyepanga ndi business koma alibe capital. Ndikuyenera bwanji kuti aliyense ofuna business makapito amukwanire? Funso lili mungaliyankhe mosadzikonda, mosaganiza kuti bora ineyo ndili nazo, bora ine ndili kunzuni napeza malo a skulu, bora ine kwathu amathakwanitsa kulipira mazimu, bora ine kwathu ndifa connected misika yazimene takulola timayipeza, bora ine azing'ono anga ntchito anayipeza. Ngati simuyankha funso limodzikonda, muona ndithu kuti ndikofunikira kuti zikwanire tonse. Pali nkhani imene imandisangalatsa kwambiri ineyo komanso imandipatsa maganizo ambiri, ni nkhani imene ili m'Bible. Panali anthu 5,000 azibambo, azimayi sanatchule, ana sanatchule, mini kuti mwina amafika 15,000. Koma panali amafunikira chakudya, anali kuti akhala ndi Yesu kwa masiku 3. Ndi amadandaula pa grupu kuti anthu akwabweza m'makwawo atakugwera mu njira facha njala. Ndi Yesu anawuza ophunzira ake amene ngatatsogolera nthawi imeneyo kuti osewa adyetseni. Koma ophunzira aja anambopereka maganizo, ena amati mashopu ali pafupi. Mwaona atsogolera amene alephera kuti zikwanire zonse otonse amamba kupereka ma excuse. Simunablemedweko inu kuti mukanika mukufuna zintchito for mindset, mufunika mindset change. Amwene munthu anamutenga ku nursing eti mukuti akhali mindset change kuti akhali entrepreneur azikagulitsa mandasi. Tsiku ine la orientation yako siku kwa nursing simunamuuze bwanji fees yako sunga seka mbile kapiro. Akuzani kuti mufunika mindset change. Akalowa mbomba ndi vuto lanu mindset ndiyopoyira. Akasana lowe ndi vuto lamene ali pampando mwachotsepo mwavoterewo. So atsogolera amene sangakwanitse kuti zikwanire nonse amapereka ma excuse. Yesu anena kuti ayike ni magulu osewa, magulu achosowa chawo, ndipo tipange njira yoti bredi akwanire lonse. Chomaliza chimene anthu sitichikamba chinachitika amene paja ndichonena kuti zotsalira zija bredi otsalira anamugawa mabasket 12. Munaona eti anamutolera kumsunga mabasket 12.
fakena kuti kumene kudza kuna ma district 12 amatchula 12 tribes of Judah kwasiyana ndi kunoko akati ma tribes ndoti ndi mitundu kuja ma tribes anayi ma physical demarcation so anangaira alese territory yake ndi tribe yake so titone kuti ma 12 districts mekuti ngati kumalawi kunoko kuli 28 districts so Yesu uja atagawa chojeja yese waja anaonetsetsaso kuti district iliyonse generation imene ikubwera izapezenso poyambira pochulukitsa kachiwiri utsogoleri kapena ulamuliro wabwino umene ukufunikira ku dziko ngati Malawi ungofunika zinthu ziwiri: mtsogoleri amene wachivomereza kuti zikwanire tonse ndipo amene ali nkuthekera kochulukitsa kuti zikwanire nda tonse. Chachiwiri, mtsogoleri amene mumtima mwake mukungoyenda bado akutsogolo. Ambuye adalitse nonse, Ambuye adalitse khama lathu, Ambuye adalitse dziko la Malawi gwera ufumu wake. Zikomo.